Aningaasaqarnermut naalakkersuisoq Randi Vestergaard Evaldsen tamassa. Qujanaq. Illuatungiliuttut ersarissorujussuarmik oqaatigaat akitsuutit pillugit tukattumik kukkusumillu ingerlatsisoqarsimasoq. Kikkut matumani kukkusimappat? Tassa oqariartuutiginikuuarput aamma uagut naalakkersuisuninngaanniit ajoraluartumik tukattumik ingerlatsisoqarsimavoq. Uani akisussaaffik, uanga annertuumik aamma paarivara naalakkersuisutut, kisianni aamma Inatsisartuni sulisut, ataatsimiititalianilu aamma sulisut, akisussaaffik aamma tigummivaa, tassami akuerseqataanikuugami, kisianni uanga akisussaaffik aamma tigummivara. Taamatut akisussaaffik kukkusoqarsimanerani illit akisussaaffik tigummigakkit taava, kukkuneq taanna qangali ilisimasimareeraluarpa taava? Tassa ilisimalerakku marlunngornermi ulloq eqqaamanngilara. Ilisimalerakku soorunalimi ingerlaannaq paasiniarpara susoqarsimanersoq aammalu kisitsisit inissisimanerat qanoq innersut. Toqqaannarlugu aamma sisamanngornermi naalakkersuisunut aamma saqqummiuteriarlugu taassumalu kingorna Inatsisartunut aamma saqqummiuppara, taamaammat sukkasoorujussuarmik iliuuseqarpugut uani. Taamatut kukkuneq qanoq naalakkersuisooqatigiinnut ilungersunartigiva? Soorunalimi ilungersunarpoq sunaluunniit kukkuneq pigaangat. Kisianni uani sukkasoorujussuarmik aamma iliuuseqarpugut aammalu toqqorteriniarsarinata pivugut. Naalakkersuisooqatigiinni aamma pingaartikkatsigu iluamik sullissinissaq. Taamaammat kisitsisit ukua tunniunneqartut ilumooraluarlutik kisianni systemip kukkuneratigut tassami marluupput kisitsisit tigunngitsoorsimasattalu aappaa taanna kukkunertaq taaneqarsinnaalluni. Niuertarfinnut pisiniarfinnut maannakkut 8 millioner koruunit utertinneqartussanngorput. Taamatut pisoqaqqinnginnissaa, qanoq pisoqaqqinnginnissaa pinngitsoortinniarneqarsinnaava? Tassa naalakkersuisuninngaanniit pingaartittorujussuarput taakku kukkunerit tamaanga killeqartut. Kisianni Akileraartarnermut Aqutsisoqarfik massakkut suleriusumik suliaqarput. Tassanilu aamma takutinneqassalluni kukkuneq suminngaanniit qanorlu pisimanersoq. Tassanngaanniillu aamma uagut suliaqassaagut aammalu matussusissallugit suminngaanniit taakku kukkunerit pisinnaanersut siunissami peqqinnginnissaa angorusullugu. Kukkusoqaqqissanngilaq. Kukkusoqaqqissanngilaq. Randi Vestergaard Evaldsen, qujanaq periarfissaqarfigigatsigut. Qujanaq.